ser raver ma teyna bîm, ama ewro ma êndî teyna nîyîm. Şaîrê ma estê, nusloxê ma estê, kitabê ma estê, şaîrê, yanî sinatkarê ma estê, hunermendê ma estê. Coka zê verên ma teyna nîme, çi rind ke sima kî, tabî ez sarê sûk ra zaf hes kena. Çima ser. Ma zî to ra zaf hes kenî. Ma dezayê mordemê jubînîme. Ez xo ra her ke yena sûke, ez kêfê mi kî zaf weş beno. Ma gereko mabênê sûke de, mabênê Dêrsimî de, Çolîg de pird ronime. Jubîn nêjdî ra nêjdî hez bikime. Wexto ke mi kilamê Dêrsimî ra teber, mi kilamê lawikî vatî, ê Bîngolî, ê Siverikî, tayno Dêrsim ra naskerdoxanê mi mi rê vat, vat to zonê ma vat xerepnena. Vat xêr a. Vat xêr a, sa xerepnen, yanî to hiç zobîna vana. Yanî no fekê ma nîyo, ma vat no fekê sûk o, no keyf Çolîg yo. Ya. Îna qabanê ke, yanî îno vat ke to zonê ma xerepnena. Îna nêzonenê ke, yanî sûke de kî zonê ma esto, Çolîg de kî zonê ma esto, Gerger de kî zonê ma esto, yanî zaf ca de zonê ma qesî beno. Jû kî ma jubîn ra bêxebêr îme, yanî jubîn nas nêkenîme. Çi rind ke yanî ez